Ҡабарына ғына тораһың. Һин бер йән айыуы. Күп әйткәнем бар, мин мәсетле малай тип. Ауыл малай түгел һин, айыу малайы. Сеү бит, сеү. Не булды? Не тауыш ҡуптараһығыҙ? Айыу һамаҡ йөрөй бит мынау. Айыуымды лап итеп баҫты. Ауыл күпкә кеүек ҡабарына. Аңлашылды. Икегеҙ ҙә килешкәнһегеҙ икән. Ғәм халыҡ алдында бер-берегеҙҙе кәмһетәгеҙ. Бер-береңә исем ҡушыу, үсекләшеү насар ғәҙәт икәнен Беләбеҙ. ғәйебегеҙҙе танығас, бик яҡшы. Улайһа, сәңгелдәк ҡарға йылған дуҫтарыбыҙҙы сәләмләйек. Сәләм ҡыҙлар ҡоштар. Сәләм егеттәр, бөркөттәр. Шулай итеп, бөгөн сәңгелдәкте йәнлек ҡоштарға, хайуандарға бағышлайбыҙ. Не аптырап ҡалдығыҙ? Студияла күркә менән айыу, телевизор артында аҡҡоштар менән бөркөттәр. Так, а мин кем улайһа? Өкөйҙәр аҡыллы булыр бит. Һин дә аҡыллы, Әҙилә апай. Өкө икән, өкө. Тик мин бит яҡтыла насар күрәм. Күҙлек килтерегеҙ әле миңә. Өкө оҡшанымы хәҙер? О, ҡалай яҡшы күренә. Һеҙ күрмәгән нәмәләрҙе лә күрәм хатта. Нимә күрәһең? Һоро айыу менән аҡ айыуҙы. Шаяртма, Әҙилә апай. Юҡсы, ысын, ана урманға инеп киттеләр икәүләшеп. Һоромал, аҡ айыу, икеһе бергә йәшәмәй, Әҙилә апай. Күҙлегең дөрөҫ күрһәтмәй. Шулаймы ни? Ә һин ҡайҙан беләһең, нишләп бергә йәшәмәй? Уныһын Әҙилә апай һөйләй, шулай бит. Хәйләкәр ҡыҙыҡай. Ярай, өкө булып булдырып булмаҫ. Үҙемсә, Әҙилә апайса һөйләйем. Һөйлә, Әҙилә апай. Ни өсөн аҡ айыу менән һоро айыу бергә йәшәмәй тиһегеҙ? Һеҙ беләһегеҙме? Ни өсөн? Юҡ. Сөнки аҡ айыуға урманда эҫе, унда уны серекәйҙәр талай. Ашарға йүнле ризығы ла юҡ. Ә һоро айыу һыуыҡтан ҡурҡа. Ул ҡара көҙҙөң өңөнә инә лә ҡыш буйы сыҡмай, йоҡлай. Һоро айыу менән аҡ айыу ысынында иһә туғандар. Һоро айыу әлбиттә олораҡ. Ул бынан бик күп йылдар быуаттар элек йәшәгән тейҙәр. Ә аҡ айыу һороноң яҡын туғаны. Бынан 600 000 йыл элек донъяға килгән ул. Латинса исеме диңгеҙ айыу тип тәржемә ителә. Һоро айыу ҡуйы урмандарҙы үҙ итә. Башҡортостанда ла айыуҙың тап ошо төрө йәшәй ҙә инде. Һоро айыу халыҡ-ара ҡыҙыл китапҡа, ә аҡ айыу Рәсәйҙең ҡыҙыл китабына индерелгән. Улар йыртҡыс, кеше өсөн хәүефле хайуандар булһа ла, һаҡлауға, яҡлауға мохтаж. Әҙилә апай, һинең ысын айыу күргәнең бармы? Юҡ, айыуға осрарға яҙмаһын, ҡасып та ҡотолоп булмаҫ. Алпан-толпан баҫып йөрөгән был йәнлек ҡарап тороуға уны яй, әкрен генә һымаҡ, асынында бик тиҙ йүгерә тиҙәр. Сәғәтенә 50 километр тиҙлектә. Ого! Беҙ уны емеш-еләк, бал яратҡан, йөнтәҫ кенә йән эйәһе тип белһәк тә, йыртҡыс икәнен оноторға ярамай. Уф, тәнем сибелдәп китте. Күркә үҙенең ҡанатынан да ҡурҡа ти. Тағын башланығыҙмы? Ату йәнһүрәт күрәтмәйме? Ниндәй йәнһүрәт? Шаян айыуҙар тип атала йәнһүрәт. Ҡара. Көнө лә һуң бөгөн. Эс бошорғос. Иртәнән бирле яуа ла яуа. Ямғырҙа беҙ йөрөмәйбеҙ. Футбол ғына етмәгәйне бында. Ә нимә уйнайбыҙ һуң улайһа? Донъя емермәй торған уйын. Мәсәлән, шашка. Шашкамы? Әйҙә. Ама? Һин уйнай беләһеңме һуң? Белмәй ни. Мин бит шашка буйынса чемпион. Ярай, чемпион, һайлайды. Ҡара, һиңә. Шулай, мин беренсе йөрөйөм. Мә. Улайһа, бына. Ә хәҙер уңдан йөрөйбөҙ. Бына шулай. Хоп! Йә, шунан. Еңелдеңме? Аҡтылы бер ҡасында еңелмәй. Мин йөрөйөм. Шулай, шулай. Һәм шулай. Нимә? Улай уйнамайҙар.
Ярышта миңә лә шулай тигәннәр. Ә мин беләһеңме? Беләм. Шашка буенча чемпион, беләм. Әйдә икенче уен уйнayык. Мәсәлән, сиртеш. Пах. Юк. Әйдә, крестик-нолик уйнарга тәкъдим итәм. Крестик-нолик? Әйе. Был минең иң яраткан уеным. Шулаймы ни? Мин белмәгәйнем дә. Мә йөрө. Үҙен хөрмәт иткән һәр ак аю өс нәмәне белергә тиеш. Аҙык табырға, боҙҙай иҙергә һәм крестик-нолик уйнарға. Уларҙың барыһы ла беҙгә әсә һөтө менән һеңгән. Беҙ уны нәҫелдән-нәҫелгә тапшырабыҙ. Бик һирәктәр генә ағайыҙы был уйында еңеп сыға ала. Һин еңелдең. Шулаймы? Бына һиңәме? Бәлки берәй икенсе уйын уйнап ҡарайыҡ, Стәрлетамаҡ. Ҡаласыҡ. Ундай ҡала юҡ. Бар, минең унда булғаным бар. Ярай улайһа. Октябрьск. Кренделинск. Юк ундай ҡала. Улайһа, крәндилдәр ҡайҙан сығаң? Белгең килһә, мин яҡшыраҡ беләм. Географияны минең 5-ле. Ярай улайһа. Салауат. Тундырма. Ниндәй тундырма? Юк ундай ҡала. Нишләп булмаһын ти? Нишләп булмаһын? Шәп ҡала. Минең унда ағайым йәшәй. Ағайың йәшәй? Ярай, етте. Һин генә беҙҙең барыһын да беләһең. Һин генә чемпион. Ана, тышта ямғыр туҡтаны. Киттек урамға. Юк ундай ҡала, юк бындай ҡала. Һин барыһын да беләһең. Аҡтылып. Бында тегеней посылка килгән. Яратҡан ҡустыма туңдырма ҡалаһынан. Килтер бында. Ауыр ғына. Шунан һорлан. Бәлки киләһе йәйгә өләсәйемә Кренделинскиға барып ҡайтырбыҙ. Һоро айыман аҡ айыу бергә йәшәй ала икән. Әкиәттә бөтә нәмәгә лә тормошҡа аша. Теләк булһа, бөтә нәмәне лә тормошҡа ашырып сығарырға була. Аҡыллы, тырыш, йүнсел булһағыҙ, маҡсаттарығыҙ тормошҡа ашыр. Ә мин үҫкәс актриса булам. Һин былай да артист бит. Эйе шул, хыялың ишле булһын, тағын берәй һөнәр уйла. Ә хәҙер дуҫтарыбыҙ менән хушлашайыҡ та, таралышайыҡ. Һулышығыҙ ҡыҙларым дуҫтар. Һау булығыҙ, батыр егеттәр. Эй, аҡыллы бит әлбәттә. Килә осрашҡанға тиклем, дуҫтар.